Idi nabunyagan kayo, naitanim kayo akadwa ni Kristo. Ket iti dayta panakabunyagyo, nairaman kayo met ken kuana anapagungar, gapu iti pamatiyo iti nabileg, apanakabalin ti Diyos anabangungar ken kuana. Gapu kadagiti basulyo, kiniti saan nyo apanakakugit, naibilang kayo anatay, ana espirituan. Ngem ita, pinagbiag na kayo ti Diyos, anairaman kini Kristo. Pinakawan ti Diyos, ti amin abasol tayo, pinunas na ti listaan dagiti utang tayo, agraman dagiti masapol nga anuruten, apaglentigan ti utang. Ket inikat na daytoy, babaen ti panangilan sana, iti krus. Ti sao, ti apo. Apo at dakuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Iti naminsan agkarkararag ni Jesus iti maysa lugar. Idi malpasen kinunati maysa kadagiti adalan na, apo isuro na kami man nga agkararag, kas ti panangisuro ni Juan kadagiti adalan na. No agkararag kayo kinuna ni Jesus kadakwada, kastoy ti kunayo. Ama, madaydayaw kumati na santuan anagan mo, umay kumati pagariyam, ited mo kada kami ti taraon mi iti inaldaw, pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, tapakawanin memet dagiti amin anakabasol kada kami. Di na kam iturong itinakaro apakarikutan. Kinunapay ni Jesus kadagiti adalan na, kas pangarigan iti tenga ti rabii, mapanti maysa kada kayo iti balay ti maysa agayem na, ket kunana, gayem pabulodan nakman ti tallo at tinapay, dimmagas ti maysa agayem ko iti panagbiyahe na, ket awan Apolos ti pakan ko ken kuana. Kas pangarigan ti isungbat ti adda iti balay, di nakringringguren, nakarikepen ti ridaw, ken nakaidda kamin kadagiti anak ko. Jak mabalinen ti bumangon amang tedken ka ti uray anya. Anya nga ruden, ibagak kada kayo, numan pay aggayem kayo saan to abumangon, amang tedken ka iti tinapay, ngem gapo tadi mo isardeng ti agdawat, bumangon to amang tedken ka iti amin amasapul mo. Ibagak ngarod kada kayo, agdawat kayo ket maikkan kayto, agsapul kayo ket makabirok kayto, agtugtog kayo ket mailukat to ti ruangan kada kayo, tati anyaman nga agdawat maikkan, ti agsapul makabirok, ti agtugtog mailukat to ti ruangan. Si asino kada kayo nga amma ti mangted ti uleg ti anak na no dumawat iti ikan, wenno ikkan na ayati manggagama no dumawat iti itlog, no da kayo idinto adakes kayo,
ammoyo ti mangted iti naimbag kadagiti anak yo, dinto ket ad-addan ti panangted ti Ama sa dilangit, ti Espiritu Santo kadagiti agdawat kenkuana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Tatta, at the present moment, anya ti adda ti panunot tayo, anya anya ti linaon ti panunot tayo nga kararag. Kas individual, anya ti atatanga panawon, atatanga oras, tatanga kanito, anya ti linaon ti panunot tayo nga kararagan tayo. Anya ti linaon na. Dayay. Masapol nga lawagan tayo, no anayay, ada nagpakararag ti intensyon, ada nagpakararag ti dawat, ada dumaw-dawat ti pannakapaimbag, ada dumaw-dawat ti balay giti anak, pamilya, ada dumaw-dawat ti proteksyon dagiti kameng ti pamilya nga adda iti adayo tatta, marigrigatan daga po ta pannakaiyadayo da kada tayo. Agyamyaman tahaan nga na bagyo, idawdawatan tayo dagiti kakabagyan, gagayam ken kakabsat tayo nga nabiktima ti bagyo. Anya ti agtartaray nga kararag iti puso tayo. Daya apo tapno nalawag ti pangrugyan tayo. Wen adu nga klase ti kararag. Adda tay adu atukad ti panagkararag. Adda dagitay na ununag ti relasyon na ken ni Apo Dios, ken ni Apo Jesus nga nangato di level ti kararag da. Imbaga tayo di Domingo nga when you pray, padasan tayo man di agkararag nga nakapokus ken ni Apo Jesus. Saanan nga di agkararag tayo para kanya tayo. Tanudaduma, most of the time, ti kararag tayo, Apo pagredwarem, Apo isalakan nak, Apo iyangat mo ti panagbiag ko, Apo pakawanen nak. Para kanya tayo amin dayay. Kakuna tayo di Domingo, padasan tayo man tayo may agkararag nga, imay ka, idaton mo kini Apo Jesus tabagimon, ited mo kini Apo Diyos tabagimon. Period. Apo umayak ta, may kadaydayawan tayo ayatin ka, nalpasin. Para kanya na ag-focus ko na tayo idi Domingo. Ngamin at the level, at the degree ti kararag, at the dagatay nangangato ti level ti kararag da, uri handag sasao, uri handa dengdenggen di jay, uri handa kayat nga, uri handa nga kayat, uri handa nga tarigagayan nga agsao ti Diyos kadakwada, di jay panagtugaw dalaengen nga nang i-spend ti 30 minutes may isang nga oras nga agparintumengen, uri handa nga agsasao di puso dan, naunegen ti level ti kararagdan. Kala ko matat nga Domingo mapanak, haan nga because I need something, dumawatak ti anyaman, mapanak laeng ta mapanak, agdaydayaw. Iso dagitay na unagan ti level ti kararag na nga uray dagiti pasamak ti biag, good or bad, marinadan nga makilanglangan ti Diyos kadakwada. Nasayaat man wano madijipadas da, marinadan nga makilanglangan ni Apo Diyos kadakwada. Na unagan di nga level ti kararag. Adda madagiti agkararag nga, di ko na tayo para bagbagi dumaw-dawat. Nagado nga dawaten tayo. Adda madagiti agkarkararag nga, agpakpakaasin, tama naman. May salang angilawan, may salang alamukan, di agperman, maungkulan, wano. Dahil awanan, walang-wala na. Dahil talaga nga na last resort mo, awang kabailan ti bagimon, awang kabailan ti aramid mo, hanga kabailan ti pigsa tayon, tila last resort tayon ka ni Apo Isusen, Apo Diyosen, dahil may samot a klase ti kararag. Kung no maipapanti pa nagkararag, isugamin ti in-emphasize ni Apo Isus. Ito'y Ebanghelyo tayo, uray ti umuna nga maibasa, anya dayjay kararag ni Abraham iti Diyos, nga niya ko na naapay dosaem ti Gomora, Sodoma.
kung tapno diti agkamali, anya ko na dosaem ka diti si Sodoma no adda 50 a tao nga nasayaat. Haan ko na ti Dios. Hanak ka di kagurang magsalud-sudak kano 40. Haan ko na ti Dios. Kano ngay 30. Haan hangko nga dosaen. Aging gana nga maudya sa ludsod kunanan ta nakulit launay ni Abraham ti nakulit anya ti kunana no nga isang sangapulo ti makitam nga nasaya at haang ko adosaan kunana dayjay ti bagbaga ni Apo Jesus jay persistence on praying dayjay no mabalbalin ka kulitan tayo ni Apo Dios kulitan tayo daytay ipapilit tayo daytay talagahan tayo nga agsarday nga agkararag apay ngamin nagado ngamin ti agkararag nga maupupay. Adda dagiti nangipadas nga agkararag ngem haan nga nagbalaygi maupay agbabawi adda mo dagitay napudno ti kararag na and then sinaludsod da Lord teach us to pray how to pray suruan na kami man nga agkararag anya ti kunan ni Apo Jesus isu daytoyan kararag jay amami ama madaydayaw kumatinagan mo. No kararagan tayo dayjay dadtan ti panagdaydayaw haan laeng nga dumaw-dawat imay ka nakimisa madaydayaw tinagan na when you pray agkararag ka madaydayaw tinagan na umay ko matipagaryam nagmayat nga kararag when you pray amami no kararagan tayo ti amami di unag ti pagtaengan dumtang ko matipagaryam agbalin ko mga pagarian ti Dios daytoy a pagtaengan. Iji pagtrabahuan, po dumteng ko matipagaryam, nagmayat nga di pagtrabahuan tayo, opisina tayo, di pag anyaman nga klase trabaho, pangisuruan tayo, luwalwan nyo ti amami, agbalin a pagarayan ti Diyos. Uray di panangan, nagmayat ko man, di panangan ka, pagarayan ti Diyos. Hindi tayo magamin na, bless us, O Lord, and this your game. Lamot ko na tayo magamin da. Mga pagarian ti Diyos, no daduma kampay nga pagarian ti Diyos, pagarian ti imot, apaya, irugrugiyo pa mangan ka ikidkidag mon, yi Shanghai, ibungunan nak. Anya ti kunana pa dito, ited mo kada kami ti taraon, mi ti analda, when we pray, the our Father, inso, kompleto nga mindaydayan, adda pa nagdaydayaw, adda, yan aganan, iya umay ti kapya, kental na, panangted na kadagiti taraon tayo, no kararagan tayo di amami kompleto daydayan, anya ti sumaruno kunana, pakawanem ti basulmi, pakawanam ti basol mi ngam adda kondisyon na met akasmat iti pamma anda tayo gamin ke selfish tayo no daduma dumawat tayo ti pammakawan ken ni Apo Dios ngam no ibagada pakawanam ni katugangam Father orayek pay nga matay. Apa yang dumawat ka pamakawan ngem nagrigat ka nga mamakawan isugarod nga an nakit tay no daduma apa ya napunpun no ngamin ti sakit tinakam hantay kaya nga ibatan isu nga uray di kararag tay no daduma at danayon na pay ang revenge uray di karala padasin nyo takararag yun no daduma at da mangirurumengking ka. Tikunan ni Apo Jesus agparintumeng ka dumawat ka pamakawan pakawan ngem di kararag mo ka Apo di pala agmangmang dagiti chismosa nga kaaruba at the revenge na no pakawanem kondisyon na pam isugarod nga adu di saksakitan tayo high blood agburburek tadaram samit hangka mapnag kaan ka nga kaan pasamitam tabiyag mo nga kinagpayso na napait diabetes ka uric tatan nagapo dagito nga sakit mo tatan nga nagsangput nga di mo maawawatan chikungunya ngalala na ti chikungunya agpatpatangken katiguram nga tan dag chikungunya kabalay may barbaring maalisang kam amin dag sisikil kam kasla multo nga magmagnan anya pati imbaga na
Di na kam iturong itinakaro pakariribukan protection. Iso nga lunalo tayo dahi nga amami insuro na kompleto. Ngam ti saludsod ngamin kakabsat, when we pray, mano ngamin a percent, di level di kararag tayo, baliktad. Mano ngamin a percent, ti level di pamati tayo, ijay kararag tayo. Agkararag ka ti pan nakapaimbag. Mano nga percent, di kararag mo nga, paimbagan na ka niya po Diyos. Apo, ikatamda ito isaksakit ko. Apo, balbaliwam ti pusok, agasan nak. Inted mo ka di kararag mo nga 100%, wano, apo, mamakawanak ko ma. Ngam depende ano karitan da ka. Damo kondisyon na 10% mo jay pamatim ije kararag mo. Apo ilisin na kami iti daytoy nga bagyo. Apo mamati ka nga kaya na nga ure bagyo ka iya dayo pusipusen na. Mano nga percent ije pamatim. Adda nga rod gayem ko nga nagkuna adda pay ijay Hawaii. Kunana, kita man apo, dagiti posda. Apaya, anya ti kunada ka no, agkay sa tayo nga agkararag. Tailiklik na tayo, iti dayto nga bagyo. Ngam no mapangkam makimisa ka, mulmulagatan da kami maala. No ti Domingo ka isiman da kami maala. Ang adada mo iti nga agtutugaw ka da umaw-away. Isang ano daduma ka, pampanunutak, uray siya ka, pampanunutak, baka igagagarapay na po Diyos nga iyagti bagyo kadagang ganad. Taapa yan, nagseryoso tayo. Ngam no awan, hala, di tayo magamin am-am mo. Iso nga mano nga percent di pamati tayo, ijay kararag tayo. Apo, siya kumamot pakarikotak kumanya ti kararag ko tatanga aldaw. Apo usaram ti kinakapsot ko tapno maidaydayaw tinagan mo. Uray narugit daytoy anak mo nga padi mausar ko mga instrumento tapno makapagdaydayaw dagiti tattao. Duma di kararag tayo ngamin, DJ porsyento di kararag tayo no daduma nakabababa mo di pamati na. Iso nga no daduma kaan na ang adenggan. Nya pa iti sumaruno, ado dagiti level ay ado ti songbat kunada manggagtay maangatan, ado ti songbat ti kararag. Mabalin nga yes. Ado ti nakadatay amin dito nga dati unag nga simbaan. Ken dagiti dumdumngeg. Tingitingan nyo tabiyag yun, nagadon ti kararag tayo nga pinatgan ni Apo Diyos. Ilada kayo, idagbasbasa kayo, da kayo nga nagagridwar ka dagtrabaho, apo makagridwarag, pinagridwar na ka. Apo makatrabaho ako ma, pinagtrabaho na ka. Apo protect ay salwadam ti pamilya, sinalwadan na. Di 99 nga sinungbatan na, may salatihan na nga sinungbatan king ka, anak kay kayat ni Apo Diyos. Haan nga amin sungbatan na tiwan. Mabalin nga ti sungbat na kanyam saan? Apaya, selfish nga min di kararag tayo. Anya dayjay. Anya ta kararag mo, gapot adda istor mo, adamot istor di kasangom ka, apo mabrok ko madatoy tapno siyak ti agnam. Kasano sungbatan na kararag mo. Asan nungarot niya sungbatan niya kararag mo? Apo bumanangak kuma. Anak ka pabanangan, apaya adda madina. Sigurado na bimanang kan? Anya ti purpose mo, apo makabalay kam kumamat, makaadal ko ma di anak ko, tapno makabalay kam kumamat, very good. No ti purpose mo kapakaidaydayawan tinagan na. Ngam no di panunot mo ka, apo makaadal ko mama di anak ko, taapaya makabalay kami mat, anyat balay mo, nangangato ngam di ka aruba, may ta iruruman na kamay, ta makabalasak. Ya apaw, taga Salcedaw. Selfish dayjay. Naan na nga itid. Isungan ti daddo, matisungbat di kararaghaan.
Taapaya adanayon na. Haan nga pa kaidaydayawan ni Apo Diyos. May tisungbat na pa iti kararag tayo, sigun dagiti nalalaing ako na nudad dumaka, wait, aguray ka. Apo ikanak ti asawa, aguray ka, orayam nga iti 5 mo sa akan to ikan ti asawa. Nya pa'y ganas mo mo. Wait, haan nga mabalin pa'y tata. Haan pa'y nga paraking ka, aguray ka. Kada dyan iti level, dyan iti sungbat dagiti kararag tayo. Katatasubyanan tayo, no mano nga percent di level di kararag tayo. Namayat ag kararag nga dito ipadas-padas laeng ada dito wen apo no ited mo para saan adda kanya ngam daytay tinamay mayat di kararag nga daytay walang-wala ka na may salat ti armas mo ni Apo Dios latan agraman ta kabailam laing mo sirib mo sanikwam amin mo hamo mabalinan nga armas itibiyag mo tila may sa nga armas mo isu dayta bilag ti Diyos, itid na ti Espiritu na. Iso ti kunanad to'y, da kayo nga amma, no di ikan nyo ayati manggagaman no dumawat ti itlog di anak yo haan. Idinto tadakes kayo kunana, ammuyo ti mangtid ti naimbag kadagit, anyan tulaket ti amayo sa dilangiten. Dinantugad itid ti Espiritu, kadagiti agdawat kengkuana. Huay Espiritu. Ang datinin eh, maudi nga sentence daytoy. Kunana, no da kayo idinto tadakes kayo ammuyo ti mangted ti naimbag kadagiti anak yo dinto ket addan ti panangted ti Ama sa dilangit ti Espiritu Santo kadagiti agdawat ken kuana apayamin nga Espiritu Santo. Hannamot nga imbaga nga kinabanang, hannamot nga imbaga nga kinasikat, hanna maimbaga nga position, hanna maimbaga nga sanikwa, Espiritu Santo apaya iso gamin ti mangted ti biag kanya tayo. Anya dit ang Espiritu Santo ikkan na tayo ti anos no adda pakarigatan, ikkan na tayo ti kinapakumbaba no adda kinatangsit. Ti Espiritu Santo isuro na tayo nga agayat, haan nga agbalin nga managing bubukod. Ti Espiritu Santo iusarin nat ay iso ti mangusar kanya tayo nga magidaydayaw ti nagan ti Dios iti biag tayo. Tano dadduma ke sa bali very selfish nga min di kararag tayo. No dadduma ke sa bali pakaitantanukan tayo di kararag tayo hanga pakaitantukan ti Dios. Isok ko na dinto ket mangteden ti Espiritu Santo. Sabagay, ulit-ulit ak mga istorya ang kada kayo ang ti kararag ko nanipod di ubi nga kararag ti dati agpakpakaasi ta awanen. Maudi nga resorten si kalaengen. Ako nakarod ka, imagine nagtibiyag ko, nagbasbasa seminaryo nga, Apo, utang, jak mo, kayak ko rumwarngem, haamot. Iso nga DJ kanta, nagmayat nga ron DJ kanta nga DJ kunana, sa pulempay ti pagarian ti Apo, ket amin to maited token ka, aging gana tatanga pa di ak, isupay lati armas ko. Nagproject tayo, itultuloy tayo, oray si uutang ti parokya, nag-project tayo, tapno pagbalinan tayo nga daytay simbaan tayo ko conducive nga pagkararagan, sumsumrek ka pay laeng agkarkararag kan, taday ito buo nga rod nga misa tayo ka kararag, kadagiti facilities tayo, agraman ladladawan tayo, masapol ang nga day makaay-ayo. Dati mo bulto tayo, inauna pa yung ni dunya nati kaawanan nagparot pa'y tabuok ni dunya nati di agrot-rot mo di buok nan nga maapay yung itultuloy tayo awan korta awan agtalag tayo ni Apo Diyo iyutang kay latan to no nalpasan agtarayak to makamukay tumot da kay mati mabatid to anyo mo mabalin ti pumanaw siya mati mabalin nga pumanaw nga maanya di kararag lang nya ti armas tayo awan hantay pa nga bukod nga laing kinpigsa, kararag, nayunan pa'y kararag. Katatag mismisa tayo. Dahul mas is kararag.
Isungurod, aura di pa nagkanta tayo, kararag, Apo kaasyan na kami. Di kayo maagkankanta ngamin, hanyo masapul ti kaasin na po Diyos. Oh, agkankanta ta kaabay mo ka. Apo, nagmayat nga kararag. Sa pulempay, Amerism, singing is twice praying, kunana day jay. Kinukanta sa pulempay, ti pagarian ti Apo kas maibagay, ket amin to maited. Wow! Inted mo ta oras mo tata, amin to maited to king ka, naragsak a puso, nawaya a puso. Panangidaton, anya ti kanta tayo, idaton may ken kaapo to'y biyag mi. Nagmayat nga kanta. Di tayo maagkan-kanta. Kararag amin dagijay. Anya pa'y dagita kanta tayo. Siksika o apo ti bilag mi. Di yun sa, di kaya sa mo bumibibiyang ngami, naglaing tagitarista tayo, tapno kupamintas laje kanta tayo. Kararag amin dayjay. Kano di buong nga misa, rini namon, 100% di pusom nga makimismisa agkarkararag. Anya pa'y lang aron, oray song batan na no saan ta, karara ay dawat mon, makaamon to isunan, tapaya inted mo matabiyag mon. Da kita nagbabatit nga problema, feeling mo si kati kadadakkelan di problema dito'y lubong, basit la kanya na dayta. Da kita daw-dawat mo makaamon to isunan, anyala ang tiited mo, sa pulem ti pagarayan na ited mo tabiyag mo, daytan tinagpudno nga kararagan. No 100% di kararag mo, ang buong nga misa kararag daytan. Uray no, hang ka madanagan, han na pa'y lang hasong batan, apaya, nakafocus ka kanya na. Urihan na pa lang nga itadking ka di daw-dawatem, hang ka nga marurod ta apaya, ammom nga adda ka kanya na. Dahil dyan nga tinaununag nga klase ti kararag. Ang ka makapagkararag, nakarabrabaw pa'y laeng, na imbes nga nakakonsentrate ka di misa, ala, dagay kaabay mo ti mangmagag mo, ala, dagay ko ti makarikriko ta, ala, dagay, nga nakafocus, narabaw a kararag. Huwag kakabsat, kunana na nagmayat dati imbaga na ti pangarig na, amin nga agdawat, maikan, amin nga agtugtog, malukatan, nya, amin nga anya dagiti agsapol, makabirok. Anya ti berberukan ti kami, anya ti dawdawaten tayo, anya ti ipalpalukat tayo. Haan ka di nga sansan ni kwalaeng, haan ka di nga success laeng di pa nagkita tayo, naikan na tayo ti espiritu, ti ayat, puso, naragsak, pan nakawaya-waya ka dagiti basol nga mangteng-tengel ka na tayo. Tano nagbabawi tayo ti basol tayo kasi sasagana nga mga rakop kada tayo daytan no nawayan na tapuso mo nasungbatan ta kararag mo day di muryot mo ka nagbalinan nga isa mo nasungbatan ta kararag mo day di gura nagbaling nga pamakawan kakapyat ta kaungga mo nasungbatan ta kararag mo ngam na ti mo pampanunutom ka apo mayat ya tagtagainap ko mga bakak kuma nya ke datang nga kararagan adda ko mga ikararag ko nga ka mga abak di kaya mo magkabiglang yaman instant haan na nga ito dahil sa ni ko ano daduma apaya malagip yun di prodigal son di anak nga nagkuan apaya idi adda sa ni kuanan adda pa kuanan nalipatan na di aman idi naawananan santo nagsublikas di mo no daduma adda karir mo, adda kwartam, adda power mo, malipatam. Nasalunat ka, malipatam, kaan ka nga kaan. Inton nagsakit ka na awanang ka, umay kanto kanyak, apo agasan nakman, apa inya ak magic. Di ka mainaywanan tabagim, di ka nagtanang. So, nadadumahan na nga itid. Iso nga tataan niya nga, tinapintas nga kararag, no maitid tayo king kwa na tibagita yon. Wayaan na tayo waknitan nan, ti espiritu ti ayat, kinapudno, kinapakumbaba, espiritu ti kapya,
Espiritu ti kinamanang nga asi, nasungbatan ta kararag mo. All the rest sumurot ton. Amin to, itidnan ton. Ngamtay kunakon mano nga percent di kararag mo. 1 to 100, mano nga percent di kararag mo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao, tinapaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapu ken kuana, na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo at tao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapu sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria. Di pa nakabalin ti Espiritu Santo. Kat nagbalin a tao. Kastamet anailan sa iti krus gapo kada tayo, iti pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biag. Isu agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko may sa bunyag. Apakapakawanan. Dagiti basbasol, ken namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti biag nga agnanay. Bubong ang masakbayan. Amen. Hintay umararaw iti Diyos nga managayat unay, isu ti pagtaudan ti amin nga adda kada tayo, iti lasod ti kinakurapay ken kinakapsot tayo, saan na abinaybay anti iglesia na abinangay ni Apo tayo nga Hesu Kristo, adtoy tay nga rod nga agpakpakaa si adumawat iti tulong na ket kunatayo, ama managayat denggen na kamkadi. Ama managayat, denggen na kami. Idawdawatan mi dagiti mangidadaulo kada kami, iti nakatolikwa na pamati ni Santo Papa Leo, dagiti obispo ken papadi, ken amin anaayat at tumultulong ti simbaan mo. Dawatan mi ken kaapo. Idawdawatan mi dagiti mangiturturay ti naduma-duma a nasyon, tapno maamiris da kuma ti dakkel nga akemda, iti panakaisaknap ti talna ken kapya, ket punasen da ti gurang-gura ken gubat, tapno agbalaygi ti panagkaykaysa ken panagiinnayat. Kumararag tayo ti Apo. Apo ang managayat, denggen na kankadi. Idawdawatan mi met dagiti kakabsat mi amay tugtuggod, marigrigat, maidadanes, ken amin yagsagsagaba iti nakarwa sakit. Gapo iti kinaagom ken kinamanaging bubukod, tapno saan da kumaamawanan tinamnama, ket ti Diyos laeng ti kamang ken sarikadkadda. Kumararag tayo ti Apo. Apo ang managayat, denggen na kankadi. Idawdawatan mi met dagiti pamilyami, kakabagyan mi, ken gagayam mi, tapno ti panaginayat ti agari ti tunggal maysa kada kami. Kumararag tayo ti Apo. Apo ang managayat, denggen na kankadi. Idawdawatan mi ti agnanayon a panaginana, dagiti kakabsat mi a pimanawen ditoy abiyag, ket pagranyagem kad Apo kadakwada, tilawag nga awan patinggana. Kumararag tayo ti Apo. Apo ang managayat, denggen na kankadi. Iraman tayo pa'y nga ikararagan dagiti minatay na Ernesto, Loy Rame, Maria Moira,
Ernesto Jr., ken Gloria. Ama anay langitan si katiubog ti grasya ken bendisyon. Patgam dagitoy nanumongo unnoy mi tapno maiwaragawag mi ti dakkel apaka gloriaam ditoy daga. Dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Amay daton ti padaya, apagdaydayaw mi ken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Kaya po awaten na kumakadagitoy daton, kadagitoy imam. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kadagitoy daton mi naggapu damet laeng itaimbag mo. Aramidam kadta grasyam tadagiti nasantuan a misteryo pasantuen ti agdama a panagbiag mi ket iparagpat da kadakam ti agnanayon aragsak gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamet
Itag-ayo dagita puspuso yo. At dadana si tatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari ket rumben. Pudno unay amay kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken ka o Apo nasantuan nga ama man nakabalin kadagnanayon na Dios. Takas taunay ti panangay ayat mo iti lubong, tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan, ket kinayat mo ang makipagbiag amayasping kada kami, malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami, kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapo kaumiga po iti kinasuker mi, gapo iti kinatudyo na maisublida metlaeng kada kami. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti ami aparswa. Ti langit kandaganap no dahiti pakaidaydayawa. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Madaydayaw ti umang iti naganti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti Pudno nay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin bingarod, ti paay mo, ta espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat paay mo ida kada kami, abagi gandara, ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Ti krus mo kenin ka panagungar innaka minsalakan manubot sa ngalubong
salakang manupot sa ngalubongan. Itingarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kamken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kamken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken enggasatan na Birhen Maria ngay nati Diyos. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda an nakapudno an nagserbikan kaditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa dilangit madaydayaw tinagan mo dungkeng umati pagarya matungpal kumati nakem mo ditoy daga ka sa dilangit. Idem kadakam tiyang daw ito ti kanen mi ti patinayong alda pakawanem dagiti paspasulmi kasmet kuma iti pangmakawan mi kadagiti met nakapaso kada kami. Suliso keti salakan naka itidake dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay may ti kinagasat anamnamaen mi kan iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Ako
Kuam tituray ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon adin to agsarda. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niya ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamet ken. Addaan naragsak, managayat, ken manangaasi apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo, kapya, kada kay amin, kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagas at tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ngem ti may salay nga sa mapaimbag tuntoy kararwa. Siksika mo ako, inipilig mi, nakaawa, kinakapsot mi, panakapakawan, kurangan mi, iturong mo ako, di panagbiag mi,
akan grasya na asa kong pagraramay. Kumararag tayo. Inawat mi Apo, daytoy na Diyosan a sakramento, a pangilagip mi ti panagtutuok ti anak mo. Ipaay mo kadita, daytoy imparabor a si aayat ni Kristo, agbanag a pakaisalakanan mi, gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo. May tultuli latta daytoy project tayo Apo, no makita tayo dayta talikod iso ti mapintaan, ipenting na iso ti agyan ditoy, adda ni brother nga aramid, madamamot ti aramid ijay hall tayo, ijay construction tayo. Kada kayo nga makawaya Apo, dandani dama asintadaan amin daya hulen, baka agbuhos tayon to daytoy nga week, kadagitay makawaya no nakatalon kayon Apo, may kay tumulong oray no agmasalaan, kadagitay makagpalitada, mabalinti umay Apo. Awan ni Apo pa di ngamin daytoy nga aging gana ti Miyerkules, tama pangkam di Isabela into no bigat ken no Martes sa panak to di Pampanga into no Miyerkules. Ta ag-recollection dagiti kay LGU ti
sigay ije pampanga pag-aramidan na iso nga kasla way beston nga daak apo iso nga kada kayo nga naayat nga umay tumulong no adda wayayo na pinpintas no umay tayo tad ado tayo apo nga agtitinulong no da kayo nga haan nga makaamong agpalitada so kung kunak nga da kayo mga babae ti agpalitada ta mapadasan nyo met umayo padasen no awan mangyag kayo ti merienda won no pagpasida no awan tay igatang may mayat pay nya madamalata apo titulbag na amin agkararag tayo dinto apo ti makaammo tumakder tayo ti apo adda kumakada kayo agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon bendisyonan na kayo kumati Diyos kat aywanan na kayo pagranyagan kumati Diyos tilangan na kada kayo kat kaasyan na kayo iparang kumati Diyos ti rupa na kada kayo, kat itad na kada kayo ti kapyana. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba kat agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasen ti na santon amisa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo.